to you by Adolphus Driving School, Numancia, Aklan, by Doctor and SB member Adolphus Pueda. The men and women of Banga PNP, headed by Police Captain Dandy Gonzalodo, Officer in Charge. Honorable Mariel Cielo Coching Sendon, Vice Mayor of Numancia, Aklan. Honorable Jovie Catoiran, Barangay Captain of Tibiao, Altavas, Aklan. The men and women of Altavas PNP Station, headed by Police Captain Gilbert Batiles, Officer in Charge. Honorable Apolinar Cleope, Aklan 1st District, Sangguniang Panlalawigan member. The men and women of Libacao PNP Station, headed by Police Captain Larry John Vidal, Officer in Charge. Honorable Eric Del Rosario, SB member, Batan, Aklan. Prosecution Attorney Ronelo Inventado. Yumi's Belly and Native Lechon, Talabahan and Resto Bar, Tigayon Diversion Road, Barangay Tigayon, Kalibo, Aklan. Iloilo Branch, Bagingin, Tigbauan, Iloilo. Owned and managed by RJ Reyes Ortega. Contact number 0920-263-3778. Are you looking for the best meat products in town? Go to Navarra Food Products at Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Navarra Food Products sells pork barato ag manami nga frozen foods. Usuyon ro Tatak Navarra. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintistingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food. Ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927-759-0851 or 0933-865-5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. Matsa nagakatungog ka eang. Rice Coffee Mix, 14 in 1 plus 1. Masarap na healthy pa. Mula po naman sa amin dito, sa palatuntunang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide, kasama ang mga punong abala, ang ating mga deliveries, ang production team, at ang ating mga bossing, management team. Kami pong lahat ay nagpapaabot sa inyo ng masaya at malusog na Kapaskuhan at bagong taon sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat. Laging mag-iingat at God bless po para po sa bawat isa sa atin. Masarap na healthy pa. Raya ro inyong kasimanwang Apple Saraspe, kaibahan ro akon nga bilog nga pamilya, hay gapaabot gid it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on. Kabay pa nga rong paghidait ag paghigugma hay magapangibabaw katon tanan. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit, sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo, Hi, Pangga! Energy! Huwag mo'y sabihin radyo, sabihin mo, Energy! Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:15 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balete, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, 'cause there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macato, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, There's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. Aksyon! God bless the Aklanon. Prangkahan. Prangkahan. Aksyon sa Energy. Mamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Joefel, Joefel, Joefel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Nag-umpisa eon rong Simbang Gabi. A reminder, ha, Simbang Gabi, bukot simbang tabi. 16 eon sa bug-at Disyembre. 9 days to go. Pasko na. Ramdam nyo na ba? Excited eon baga? Rong pinakamanaming feeling karon hay rong family gathering. Rong pagkililita, rong pagdagawatan it ginpreparar nga regalo, ag rong pagtamyaw sa kada isaea it Merry Christmas. 6:19 in the morning. Nagapangalagad eon Aksyon sa Energy. Aksyon sa Energy. Iya eamang sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Kabiserang banwa't Kalibo, kabug-usan probinsya it Aklan. Bugtaw na, bangon na. Good, good, good morning. O, sarang eon kamo nga magpartisipar, ha? Ano man rong ginakabaeak-an rina, aksyonan ta. Magpadaea't mensahe, 0928-125-7274. Or mag-comment sa comment section aton kara nga Facebook Live. Ay live eon kita makaron sa Facebook page it Energy FM. I-like, i-follow rong Energy FM 107.7 Kalibo. Ag pwede nyo man i-share ra aton nga Facebook Live today. Hin, ako makaron, 16, umpisa it Simbang Gabi. O hin-aga man, ha, mga kasimanwa, rong tawag kara, turnover it housing units to Yolanda Permanent Housing Program, YPHP beneficiaries. Pero ano kamatuod, ha? Ay, hin-aga eon it alas 9 it agahon, rong daya kara nga turnover it housing unit sa mga Yolanda victim, kan-o pa ta ngani Yolanda. Pilang dag-on eot ana, no? Ag makara eang gina-turnover rong mga housing units sa mga naapektuhan kato, rong mga ginpili, no? nga mga may pinakamalala gid. Oo, ag ro iba nga wa eon pagpabalika sa mga ginatawag nga danger zone nga gin-providean it rondaya kara nga housing. Baw, kabuhay-buhay eon matuod, no? Kan-o pa ta, ano pa tang anyua ro nga Yolanda ngato, kaabo-abo eon nga mga bagyo nga nag-eagi. Pero hin-aga pa eang iga-turnover sa mga beneficiaries, and how true, mga kasimanwa. Ha, nga may una tana nga mga nakit-an mismo ro mga beneficiary ngara. Ay, excited eon sanda nga makit-an ro andang mga unit ag maistaran. So, ngani kung excited gihapon ro iba sa kabuhay-buhay eon, nakapaugdok eon man sanda it andang sariling istaran. Nga daw rong unit kuno hay wa pa man ma-turnover don kas may mga nagabakbak eon nga porsyon. Prangkahan. Prangkahan. May mga nagakasamad eon man ag rong trabaho buko't pulido. Prangkahan. Prangkahan. Ay, makit-an ta man ro hin-aga, no? Ay, may imbitasyon man rong Energy FM tomorrow at 9 a.m., no? Sa rondaya nga turnover ceremony. Sayuron ta rong pila ka mga reaksyon ku rondaya kara nga mga beneficiary it nasambitan kara nga housing unit sa may Barangay Nalooc, iya sa kabisera nga banwa't Kalibo. Ay matandaan ta kara, kan-o ngani ito. Ha-feature man ra sa sangka national news. O, sa programa ni Jessica Soho. No, nga pila ka mga residente or beneficiary ro nagpaabot it andang concern aside sa kabuhay-buhay eon. Ay may mga unit gid ana rito nga napaglumaan na. Prangkahan. Prangkahan. Ag may iba pa ngani nga wa pa gid hatapos-tapos. Ay, siguro, ginadali-dali eon man don it kontraktor. Ay ihingabot rong pag-turnover makara nga Disyembre, agud man na pag-abot Paskwa. Ay idto eon sanda hasta rong bag-ong dag-on, idto eon sanda magaselebrar. Hin-aga ron ha, mga kasimanwa, ani sa mga beneficiaries ngara. Kung may mga unit kamo rina, ay indi gid kamo malipat nga duawon rito hin-aga it agahon, alas 9. Ay basi idto man rong mga taga National Housing Authority, aton nga mga elected officials, agud kung may makit-an eagi kita rito nga mga bukot manaming sitwasyon, ay mapaabot ta eagi agud maaksyonan man nanda. Parehas man baga sa pag-obra it housing unit ngara nga pilang dag-on bago matapos, maayos. Rong pangutana, ayos eon baga rong tanan-tanan? Aksyon sa Energy. Sa pihak nga bahin, ano gid man rong matuod, mga kasimanwa? Ay nalipay kita pagkabati naton nga gina-priority, sambilog sa gina-priority ni President Bongbong Marcos Jr. rong ginatawag nga political dynasty. Ay hatalakay ngani naton ron iya sa aton kara nga pagpanerbisyo publiko kung ano gid rong ginatawag nga political dynasty. May ginatawag nga fat, may ginatawag nga thin, ag may sambilog pa. Prangkahan. Prangkahan. At kung fat political dynasty, hay duyon ro may tatlo pataas nga miyembro it pamilya nga nailihir. Ro mga ginatawag nga thin political dynasty, hay ro mga uwa nagasabay. No, pagkatapos ni tatay, rong unga dayon. Ay, for me ta ngani, wa't problema rong ginatawag nga thin political dynasty. Rong fat political dynasty rong dapat sugpoon. Well, if you have read rong daya kara nga Bill 6771, no, ni House Speaker Dy ag Marcos, ano ngani ro first name ni Marcos ngara nga unga ni presidente, no, una sa Kongreso, Sandro, no, si Sandro, sambilog man imaw karon nga nag-propose, no, ay sugo ni tatay na, ni Marcos Senior, ni presidente, no, nga i-priority. May napan-uhan baea kamo? Kaabo-abo eon, di ba? Nga mga anti-political dynasty bill, no, sa Kongreso, sa Senado, may kanya-kanyang version, no? And dekada eon ro nag-agi, no, nga kaabo-abo nga nag-propose nga indi ngani matuman-tuman. Rong sumueod eagi sa isip ko, mga kasimanwa, why is it, no, nga si Speaker Dy ag si Sandro Marcos nag-create it anda nga sariling bersyon, no, it anti-political dynasty law, no, sa bill pa eang makaron, anda nga Bill 6771. Which in fact, kaabo-abo, kung matandaan ninyo aton nga pagtalakay karon, kaabo-abo eon nga mga bill rong gin-propose, no? Ag manami ta ngani karon kay Risa Hontiveros. May Robin Padilla ngani karon kung matandaan ninyo aton ngato nga pagtalakay, no? Pero how come, no? Hay basi gusto makon magpa-starring, no? Agud sanda ro andang maging legasiya, no, nga nagkaroon it anti-political dynasty bill sa Pilipinas, no, in the effort ni Sandro Marcos ag ni House Speaker Dy, Administrasyong Marcos. Pero ta gin-usisa naton. Aba, may iba ta gali hingan makon nga purpose daya ngara, no? Ay kung rong kagustuhan o katuyuan man lang naton hay ma-totally eliminate, no? Ag indi eon gid pagsugtan rong political dynasty nga ginatawag nga nagiging ugat it korupsyon, it pagkulimbat it kaban ng bayan. Aksyon sa Energy! Ay kundi kato pa, no, ginpasa eon ro mga nauna, gin-consolidate eon ro iba karon nga mga House bill, no, from Kamara. Ro House bill from the Senate, may mga gin-consolidate eon. Kanamiton eon rong content karon. How come makon nga nag-create man it bag-o, ag hara rong pagatutukan rong House Bill 6771? Ay, out of our curiosity, di, binasa ta. Ano gid makon rong kaungdan kara? Ay, abaw, nagkibot kita. Ano gid makon rong katuyuan it House Bill 6771 ngara? Anti-political dynasty bill o obrahong legal rong political dynasty sa Pilipinas? Aksyon sa Energy! Alas 6:31. Stand by. Mabuhi anay kita it pila ka mga reminders. Balikan ta ron, banwa. Good morning. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, kapartner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hope is the heartbeat of Christmas. Christmas message brought to you by The Hangover, Pasabaw Food Corner, we bring soul to the recipe. Located at Pook Jetty Port, owned and managed by Joan Ramos La Chica. MJ's Inn, open 24 hours, located at Pook Tugbungan, Kalibo, Aklan. Owned by Vandal Pintason. AZ Mobile Magic PH, located at Archbishop Reyes Street, Poblacion, Kalibo, Aklan. We offer installment via Skyro and cash basis, iPhone Store. 39ers Kaano Branch, located at Cardinal Sin Avenue, Barangay Kaano, Kalibo, Aklan. Contact number 09177 990 302. Owned and managed by Cheryl Calapardo. They also offers Christmas promo until December 31, 2025. Baril Cafe and Wine Bar, located at Roxas Avenue corner Acevedo Street, Poblacion, Kalibo, Aklan. Contact number 0917 166 7746. Owned and managed by Joanna Sacapaño. Glamour's Manor and Lucky Eight Residence, rooms for rent. They have studio type rooms, boarding house rooms for male tenants only. Perfect for students, workers, or anyone looking for a convenient and accessible place to stay. Located at El Barrio Street, Kalibo, Aklan, and Purok 4, Barangay Buluang, Numancia, Aklan. For more information, visit their Facebook page, Glamour's Manor, or contact them at 0920 961 4934. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay po kaming nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee for Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. equipped with Whirlpool Zen Inverter technology. It cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. May your December be filled with gentle moments and glowing hearts. Christmas message brought to you by Mayor James Solanoy and the good people of Nabas, Aklan. Honorable Fromy Bautista, Mayor of Malay, Aklan. Honorable Jason Yap Talapian, Barangay Captain of Balabag. One Love, Boracay! Pahisayod sa tanan nga mga negosyante ag pumueuyo it banwang Kalibo. Ro tesorero munisipal it banwang Kalibo, Rey C. Villaruel, hay sa uman nagapahisayod sa tanan nga mga negosyante nga ro ikaap-at nga quarter it pagbinagayran it business tax hay sa rayang paeabuton nga petsa 20 it Oktubre 2025. Ginapahisayod man sa atong mga pumueuyo nga ro Real Property Tax Division hay padayon nga nagabaton it advance payment sa buhis it eugta, building ag makinarya. Sa gihapon, may ginatao nga 20% nga diskwento kon gabayad it advance para sa dag-on 2026. Ro deadline kara sa pagbayad hay sa petsa 29 it Disyembre 2025. Para sa mayad nga balita agud maagom ro tax amnesty suno sa RA 12001 o RPVARA Law, bayaran ro inyong amilyar, buhis sa eugta o real property tax nga uwa it penalidad ag interes. Daya hay para sa mga nagtaliwan nga mga dinag-on, halin ko second quarter it Hunyo 2024. Duyon hay epektibo hasta sa Hulyo 8, 2026. Eakip man kara ro mga delinkwente nga mga negosyante ag tag-ana it mga propiedad hay ginapangabay nga bayaran do andang buhis sa nakatagana nga deadline para malikawan ro dugang nga penalidad ag interes. Ginapangabay nga daehon ro pinakaulihing resibo nga ginbayaran. Para sa dugang nga detalye, magtawag eang sa numero 268-9584 para sa business tax nga pagbinaeayran, ag sa numero 268-1706 para sa buwis it eugta, building ag makinarya. Bukas ro amon nga opisina halin it Lunes hasta it Biyernes, alas 8 it agahon hasta't alas 5 it hapon. Abo gid nga saeamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong banwang Kalibo. May the true spirit of Christmas shines in your heart and light your path. Wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year full of happiness. Hope the holidays bring plenty of reasons to smile. Christmas message brought to you by Mr. and Mrs. Boy and Celine De Dios, Leah Retoriano Usui, Mr. and Mrs. Django and Frau Riomalos, Kalibo SB member William La Chica Jr., Kalibo SB member Raymar Ribaldo, Pook Barangay Captain Ludi Pinos, and Kalibo Vice Mayor Philip Quimpo. Sa trabaho man, sa bahay, o sa biyahe, may instant relief buddy ka. White Flower Embrocation, made with 100% pure essential oils para sa headache, dizziness, shoulder pain, at stress. White Flower, heritage brand loved by Filipinos, your relief buddy since 1927. Ready to face the day? Tandaan, huwag kalimutan ang White Flower. Made with 100% pure essential oils. Available at all leading drugstores and supermarkets nationwide. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:44 in the morning. Aksyon sa Energy! Prangkahan! Prangkahan! Oh, good morning anay sa aton nga mga suki nga mga tagpaeamati, sa mga nakatutok katon, Roderick Reynon Parigoy, God bless. Salamat sa pagpamati kay Nanay Michelle Tejada. Sa mga taga Tayhawan, Lezo, good morning. Ag gabi gid, oo, dali lang nanay, nagumpat ro mensahe. Gabi gid sa mga taga Sitio Ermita. Ayun, Tatay Wilfredo, good morning kinyo tanan, ha. Kay Ninong Vince Imahe, ag sa Ninang Maria Lenny, na sa California, always present, and hi to Juvie and Jaya. Thank you for tuning in always. In advance, Merry Christmas. Glenda Ampo. Glenda Luminario Ampo. Oh, good morning po and Merry Christmas to you. Likewise, kay Kasimanwang Lizel Temporaza Tambong, sa mga taga Quezon City, mayad-ayad nga agahon, and to your family in Toting Reyes. Tama ko? Bukot Oyo Turong, no? Toting Reyes. Prangkahan. Prangkahan. Aksyon sa Energy. Naka-standby na si Kasimanwang Vanessa Paderes para sa ana kara nga mga natipon nga report, insidente, aksidente, mga nagtuhaw iya sa kabiserang banwa't Kalibo, ag pila pa ka mga kabanwahanan iya sa probinsya Aklan, mga natipon nga report. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Kas Joefel, sa nga adlaw na ngani karon, no, bago karon do Paskwa kara, Kas Joefel. Pero bukon ta ita merry karon do Paskwa it dikara nga sangka pamilya dikara sa may Barangay Lalabatan, matapos ngani karon nga masunugan or masunog ro anda karon nga panimaeay, takna alas 11 kahapon ron it agahon. Suno sa aton kara nga BFP Batan, Kas Malbert, nakabaton sanda ra it tawag. Kas Joefel. Kas Joefel. Sorry, sorry. Kas Joefel, no, nakabaton ta it tawag ro aton kara nga BFP Batan, takna alas 12:50 gid-a, gapasang oras eot-a ngani karon bago natabo rondaya kara nga sunog, kat matawagan sanda it sangka residente man or concerned citizen karon sa lugar. Mahanungod ini sa rondaya kara nga sunog, Kas Joefel, dikara sa may Barangay Lalab. Ag base man sa tag-iya it rondaya kara nga panimaeay, nagabakae man lang ngani mura it anda karon nga suea, kat pagbalik na ngani nanda karon sa anda nga panimaeay, hato nagaab-ab eot-a ro anda karon nga panimaeay, Kas Joefel. Kasi rondaya kara nga panimaeay hay one story mura, ag obra gid ngani tanan don sa light materials. Ngani, madasig gid karon nga nagtupok rondaya kara nga kaeayo, ag madasig man karon nga haeamon gid ra anda karon nga panimaeay, ag haron-a ngani, ubos-ubos gid ra anda karon nga gamit, pati man anda karon nga mga eambong, Kas Joefel, hay uwa-uwa gid karon it nabilin. Mayad ngani karon, Kas Joefel, hay uwa it ninahan or uwa it nabilin sa anda karon nga panimaeay, kay ro anda karon nga mga inunga hay idto-a sa eskwelahan. Ag ro ana kara nga asawa hay idto man sa ana karon nga trabaho. Ngani, maswerte nga uwa it ninahan or uwa it, kuan baga, nahalit nga persona or pamilya nana karon sa nag-euntad karon nga sunog, Kas Joefel. Ag sa initial assessment it aton kara nga BFP Batan sa rondaya kara nga sunog, umabot sa 10,000 ro gin-aywan karon nga danyos it rondaya kara nga sunog, samtang nagapadayon pa man ro imbestigasyon it aton kara nga BFP Batan sa kung alin baga ro naging dahilan it rondaya kara nga sunog, Kas Joefel, kay suno sa tag-iya, hay uwa man sanda kara it inaywan nga nakasaksak nga mga appliances baga, Kas Joefel. Ag maskin sa kaeayo baga, Kas Joefel, hay uwa man sanda karon it ginyaha. Ngani, palaisipan kung siin gid naghalin rondaya kara nga kaeayo, or kung paalin gid nag-umpisada rondaya kara nga kaeayo, nga nagtuga gid ngani karon nga maging totally burned sa anda karon nga panimaeay, Kas Joefel. So, rudoy ngani, no, nagapangayo it bulig rondaya kara nga pamilya Paulino, nga kunta hay mabuligan sanda kasi uwa gid karon it nabilin nga gamit, maskin anda karon nga eambong, Kas Joefel. Hay abo gid-a, Kas Joefel. Tama gid rong hambae mo nga makasubo gid ro anda nga Paskwa kara, hay back to zero gid, no? Wa gid it hasalbar, magluwas sa andang kaugalingon, no? Ngani, Kas Joefel. Rong tatay sa trabaho, rong unga sa eskwela, ag rong nanay ngara hay naggwa ay mabakae it suea. Nag-agto ngani imaw ron sa anda karon nga nanay, Kas Joefel, sa bukid. Ag nagbalik imaw sa anda karon nga baeay, hay nagabakae ngani kunta imaw it raya kara nga anda nga suea. Sa pagbalik nana halin karon sa tindahan, hay haron eot-a ngani nagaab-ab eot-a ra anda karon nga panimaeay. Ag rin ta masubo karon, no? 9 days eot-a gid ngani karon ag Paskwa eon, ag bukon gid it merry ra anda karon nga Paskwa, Kas Joefel. Ay, within 9 days ngaron, malisod makapatukod uman it baeay. Ag tamaan gid ngani nga harat-a, Kas Joefel, no, nga pag-abuton ngani karon do Paskwa, ag duyon pa ro natabo kanda. Kapin rondaya kara nga sunog, Kas Joefel, ngani gina-remind gid naton aton karon nga mga kasimanwa, Kas Joefel, nga kung may anda karon nga mga inaywan, abi mana karon nga mga kaeayo sa anda karon nga dapog, hay patyon lang bago karon magpanaw or kung maagto sila sa trabaho, pero mga saksakan ngaron nanda hay gabuton lang, no, para maiwasan man naton rondaya kara nga insidente man, Kas Joefel. Pero iba gid ngani karon, kasimanwang Vanessa, pag tanan sanda nagahalin sa baeay, wa't maaywan, ro main switch gid rong ginapapanaog. Duyon, importante gid aron, Kas Joefel, no? Ngani, kung said mo mat-a sa inyo karon nga sarili nga hapatay niyo man tanan do mga saksakan, ag wa man it, abi man na maumpisahan karon sunog, hay pwede nga may ano gid, may iba karon nga tawo nga nagmalit sa inyo karon nga panimaeay, kung said mat-a ninyo sa inyo sarili nga ginpatay niyo man tanan pati ra inyo karon nga mga main switch, abi man na karon, Kas Joefel, pero sa imo karon nga hinambal. Samtang sa aton man kara nga dugang pa gid karon nga Pero wa man it imposible, no, kung makasubo matuod ro naging sitwasyon nanda, 9 days lang ngani, Paskwa eon. Pero kung may magabaganihan, no, ay kung human sa light materials, no, kung may magdonar, no, akon do yero, akon do butong, akon do amakan, akon do what, labor, no, ag kung may mag-donate it mga eambong para kanda, sa spirit it Christmas ngara, no? So, pagbuligan, wa't imposible nga makabalik sanda sa andang baeay. No, ngani, nagaapila it bulig rong, ano ngani, pamilya Paulino. Paulino, una sa Lalab, Batan, no? Sa mga kasimanwa nanda rina, kasimaryo nanda rina, Ag sa aton nga mga may bugawanon nga tagipusoon, no, nga mga kasimanwa sa bilog nga probinsya ta Aklan, no, ay manggaran kamo makara, ay nakabaton eon it kung anong mga bonuses, 13th month pay, whatsoever, no, ay ano man abi, basahi man ninyo it biskan sangkiring bulig rito, agud kung matipon mag-abo, hay makasapar sa andang kinahanglanon. Ang dugang abi kara, Kas Joefel, kada abi karon nga panimaeay hay pasueod gid, indi gid ron masueod it aton kara nga mga bumbero kay ana abi kara nga style, Kas Joefel, kaeayo-eayo gid sa karsada ra ana karon nga panimaeay. Ngani indi gid maabot it aton kara nga fire truck, pero pag-abot abi kato kahapon, Kas Joefel, hay fire out eot ta ron kara nga kaeayo kasi isang oras eot mahigit karon do bago sanda nakatawag ron sa aton kara nga Bureau of Fire na karon sa may Batan, Kas Joefel. Ngani madasig gid karon nga naubos man anda karon nga panimaeay kasi ngani duyon, obra man sa light materials, Kas Joefel. Oo, ay saglit lang don, kung mga maisot man lang, no, ag light materials, ay kadasig rong pagkaot kaeayo, no? Makasubo man. Pero sige lang, laban, no, sa buhay ay wa it halit sa inyong kaeawasan. Para man sa aton kara nga dugang nga report, Kas Joefel, no, ninahan ro sangka eaeaki, matapos man karon nga ma-hit and run it kara nga tricycle, samtang sanda ra hay nagabaeobaktas sa gilid it karsadahon, takna alas 6:15 kasyang hapon ron it gabii, opening of lights ra, Kas Joefel, sa aton kara nga Kalibo Pastrana Park, pero natabo ra daya kara nga hit and run sa may Roxas Avenue Extension, iya man don sa banwa it Kalibo. Ginkilaean daya kara nga biktima nga si Kim Romero, 22 anyos, ag residente mo ra it Camaligan, Batan, samtang ro pagkakilanlan it kara nga driver, Kas Joefel, it kara nga tricycle hay indi pa gihapon ra masayuran, no? Suno sa kara nga biktima, nagatikang-tikang ani sanda ron paagto sa may Kalibo Pastrana Park para ngani kunta magpaman-aw it kara nga opening of lights sa lugar, Kas Joefel. Kag pag-abot dikaron sa lugar, malapit sa may sangka gasolinahan, dikaron sa may Roxas Avenue Extension, dikaron ngani imaw nasagi it kara nga tricycle, dahilan para mag-angkon imaw ra it madaeom gid karon nga nina sa ana karon nga butkon, Kas Joefel. Ag wa gid ngani imaw karon ginbalikan it kara nga tricycle, pero nakita it tricycle nga may ana karon nga nasagi sa lugar, based man sa CCTV footage nga nakaplastar dikaron sa lugar. Pero indi gid ngani dahil sa malabo eot-a, Kas Joefel, daya nga CCTV footage, hay indi ta maklaro daya nga plaka ag pagkakakilanlan it daya nga driver. That's why nagapangayo makara it bulig, no, ro pamilya it daya nga biktima nga kunta hay mag-surrender lang daya nga driver or kumbaga hay makipag-communicate kanda para man mabuligan sanda sa gagastuson sa pagpabuong sa nina it daya nga biktima. May obligasyon datong driver nga nakasagi, no, sa biktima ngara. Ag indi imaw makampante nga kung blur rong footage CCTV sa area, pwede pa karon mag-backtrack, no, o i-forward sa pila pa ka mga lugar, no, nga may mga CCTV camera o kung may mga footages pa ito nga clear nga pwede imaw nga makilaea nga hin-o gid paghuegata. Ay may ideya gid ro atong mga kapulisan. Karon magkusa karon agud samtang hagan-hagan pa rong pamatyag, no, it pamilya hay kung sumobra rong kaakig karon, nagpinadungoe ka, basi diretso kaso lang. Ag ro malisod ani karon, Kas Joefel, hay sa aton kara nga pag-check sa CCTV footage, hay medyo kolorom ta daya kara nga driver. Karon siguro mao dumaeagan. Ngani, kita naman to, Kas Joefel, ha check, ha tan-aw na pa karon daya kara nga biktima, pero diniretso na gihapon ra ana karon nga padaeagan. Ag bukon athangan nga kaso rong hit and run, kasimanwang Vanessa, no? Ngani bago umabot sa punto nga makadesisyon gid rong pamilya nga kasuhan ka, ay magpakita karon ag magtao it imong bulig, no? Ngani nag-ano ta, nagdiretso man daya kara nga biktima, no, sa ospital ag nagpa-medical man ngani imaw ra bago karon magpa-blotter man, Kas Joefel. Uwa mat imaw naka-confine? Uwa mat, Kas Joefel, pero sa aton abi kara gin-send abi nga picture, no, ro daya kara nga nina it daya kara nga biktima hay madaeom ta ngani karon, Kas Joefel. Ngani nagapangayo man sanda karon it bulig or nagapanawagan sanda sa tricycle driver ngara nga kunta mabuligan man sanda ra nga mapabuong ro ana karon nga nina no, ag siyempre atubangon nanda ro anda karon nga responsibilidad man, Kas Joefel. Duyon eon ro malisod kung kolorum ngara, sayod man naton, nagapangaeakman man sanda ron. Basi ro ana nga rason pagdaeagan, kinubaan imaw, no? Ay, rong violation, basi karong gagastusan pa gid. Pero wa ka't mahimo kara hay obligasyon mo ron, no? Ag mabahoe rong penalidad sa kasong hit and run. Ini hay basi mangawa ka lang, no? Sa ulihi hay may warrant ut ana through regular filing nga nagaabot kimo, no, ay pasasaan ba ag ma-identify gid ron ay kaabo-abong mga CCTV sa lugar iya sa Kalibo, bukon eak-di karon sa may area. Correct, Kas Joefel, no. Samtang sa aton pa gid kara nga dugang nga report, confined man sa sangka hospital rondaya kara nga driver matapos nga mag-aksidente, no, sa tunga karon it tricycle ag close van kusyang hapon man, no, December 14, sa may Barangay Linayasan, Altavas. Rondaya kara nga driver it tricycle hay residente mo ra it Batan, samtang ro truck driver man hay residente mo ra it Laguna, Kas Joefel. Suno sa aton kara nga Altavas PNP, tatlo ro sakay rondaya kara nga tricycle, kaibahan rondaya kara nga driver, ag parehas na ngani karon nga nag-angkon it nina sa anda karon nga nagakasari-sari nga pangawason nga eagi man karon nga ginrespondihan it aton kara nga MDRRMO Altavas para ngani daehon rondaya kara nga mga biktima sa ospital. Ag suno man sa aton kara nga Altavas PNP, dugang kara, Kas Joefel, no, nagupok abi ro goma it rondaya kara nga tricycle, rason nga siguro pumundo di karon sa kalsadahon ag wa ta napan-uhan it rondaya kara nga close van, mao nga hasunggaban ana na rondaya karon nga tricycle, Kas Joefel. Ag duyon ngani, nagtuga tana imaw nga maninahan rondaya kara nga sakay ag rondaya kara nga driver nga confine gid ngani karon sa ospital man, Kas Joefel. Samtang nag-istorya man ta karon do magkaparehas karon nga panig nga pwede man sanda karon mag-istorya ag magkaaregluhan ta ngani, Kas Joefel, para maayos anda karon nga kaso, Kas Joefel. So, raya raton nga, sa aton man karon nga pagpanawag, no, Kas Joefel, sa pila ka mga municipal police station, no, iya sa aton kara nga una nga distrito it aton kara nga probinsya it Aklan, hay so far, wa man karon it mga reported or narespondihan sanda karon nga insidente or aksidente sa anda karon nga lugar. So, dahil aton nga maihatod nga report magaling sa aton kara nga area of responsibility, sakay it patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with Kasimanwang Jenelyn Gano. Ako man si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Nabatian naton si Kasimanwang Vanessa Paderes sa ana karang mga ginaplastar nga mga report. Alas 7 en punto. O, pero bago kita magtakop, ro aton kaina nga ginaplastar nga ano gid baga ayhan, mga kasimanwa, rong katuyuan ku rondaya kara nga ginapa-priority ni President Bongbong Marcos Jr. nga anti-political dynasty law, rong House Bill number 6771, an act defining and prohibiting the establishment and perpetuation of political dynasties to promote equitable political participation. Title pa eang, medyo mahaba-haba. Wa lang ginasimplehan nga bawal eon gid, no, rong political dynasty sa bilog nga pungsod Pilipinas. Hambae ta ngani kaina sa kaabo-abo eon nga mga House bill, Senate bill, ay wa man sa gihapon. Ag hara, naghambae rong presidente nga i-priority rong daya kara nga House bill introduced by Representative Faustino Dy III, rong House Speaker, ag ni Representative Ferdinand Alexander A. Marcos. Ay ano gid man, mga kasimanwa, rong katuyuan kara? To end political dynasty in the Philippines o obra hong legal? Prangkahan. Ay, ro aton abing analyzation, pag hinambal mong political dynasty, hay bawal eon gid, di baga? Indi eon pwede. O kung may sambilog eon, no, nga nakapuwesto ag magapa-re-elect, ay indi eon pwede nga magsakar pa bisan sin-o sa anang pamilya until fourth degree, no? Ro ana nga asawa, anang mga unga, ana nga mga igmanghod, no? Igkampod, hay indi eon pwede nga magsakar pa. Pero aman makon it may iba't ana nga nakabutang rikaraya, no, sa Section 5 ku rondaya kara nga House Bill 6771 ni Speaker Dy ag ni Marcos, no, ni Ferdinand Alexander Marcos, no, si Sandro sa both in the Congress, no? Ay, kung intindihon ninyo baga, no? Dikaraya, okay. Manami makon do Section 1, rong short title, no, nga Anti-Political Dynasty Act, rong Section 2, rong Declaration of Policy, Section 3, rong definition of terms, madali man lang man intindihon ron definition of terms ngaron, no? Rong, for example, President and the Vice President and the Senators hay for national level, no, rong members of the House of Representative for district level and also the party list. Rong governor, vice governor, and the members of the Sangguniang Panlalawigan is for provincial level, so on and so forth, no? So, makaruyon man lang ron sa definition of terms. Sa Section 4, rong applicability. So, this act shall be applicable to the next election and to all subsequent elections thereafter. Pero dikara sa Section 5, try to analyze, mga kasimanwa. Sa Section 5, persons covered, prohibited candidates. Any person with a political dynasty relationship or as defined in Section 3, rong Section 3 ngato, rong ginhambae naton nga definition of terms, no? Nga madali man lang man intindihon, no? So, as defined in Section 3 of this act, shall not be allowed to hold and occupy public office in any of the following manner. So, daya imaw, o, sa madali naton nga pag-eksplikar, basahon ta anay. If a person in any incumbent or candidate for any elective national position, sa national position, the spouse and the above relatives are prohibited to simultaneously hold any elective national position. So, kung elected ka na into a national position, ano ro mga national position ngato? The president, the vice president, and the senators, no? So, kung elected ka na rito, hay indi eon pwede magsakar pa rito o magpaelehir pa rito ring asawa ag ro iba pa ka mga miyembro it pamilya, until fourth degree, no? So, sa national level. Same goes sa number 2, it is Section 5. If a person is an incumbent or candidate for position of members of the House of the Representative, the spouse and the above relatives are prohibited to simultaneously hold the same position within the same legislative district. Within the same legislative district. Okay? Number 3, if a person is an incumbent or candidate for any elective provincial position, like the governor, the vice governor, and the Sangguniang Panlalawigan, the spouse and the above relatives are prohibited to simultaneously hold any elective position in the same provincial government. Same goes with the municipal level. And same goes with the elected barangay offices. So, kung intindihon naton, mga kasimanwa, ay naka-specify gid riya. Kung sa national level ka naelehir o incumbent o magapa-re-elect, hay uwa gid sa imong pamilya, sa ing asawa, sa ing mga unga, sa ing mga igmanghod, nga pwede man magsakar in a national level. Pero, wa paghambaga nga indi sanda pwedeng magsakar in a district position, in a provincial position, in a municipal or city provision, or in barangay position. So therefore, banwa, ano lang rong puos ko haning Anti-Political Dynasty Act ngara? Ay halimbawa sa iba nga mga lugar, no? Kung rong Cebu hay may pugo ka city, hay kada city ngato pwede man magsakar ro ing miyembro it pamilya, ay magkaiba-ibang city man kamo. Prangkahan. Prangkahan. O, kalokohan. Aksyon sa Energy. O, hay kung ro ing tatay governor, hay lone district man lang man dong Aklan. Hindi, two districts, I mean. Kung rong tatay mo governor, so sa provincial level, so ro unga indi pwedeng magsakar as a vice governor, ag indi pwede magsakar nga maging miyembro it Sangguniang Panlalawigan, pero pwede magsakar nga mayor. Ha, ay sa provincial level man ta si tatay, rong unga sa municipal level. Aksyon sa Anong klase? Prangkahan. Prangkahan. Gets nyo? Kung si tatay mo, senador, ay indi ka man pwede magsakar nga senador, indi ka man pwede magsakar nga vice president, indi ka man pwede magpresidente, ay pareho ron nga national level. Ngani, sa Kongreso ka magsakar. No, agud pwede ka. Aksyon sa Energy. Ay, tao lamang, kaagam-agam gid man ta raton ngara nga mga elected officials ba? Ay, sin-o ginatawag nga anti-political dynasty kato, ay matsa gin-obrang legal lang ngani. Ay may akta eon dayon, no? Nga pwedeng maging sugundanan. O, hay kung tatay mo, gobernor, asawa mo, congressman, unga mo, mayor. Ay kung mayor eon ro ing unga, ay indi eon pwede mag-vice mayor o mag-Sangguniang Bayan. Di igto ka man sa kapitan. Ay ibang level man to, provincial, municipal level. Ay, ro iba mong miyembro it pamilya, manaog lang into barangay level o sumaka into provincial level. Ay, ay, ay. Aksyon sa Energy. Babantayan ta ra, ginapadali-dali kunda ni President Marcos. Finally, wow, may anti-political dynasty. Nek-nek mo. Aksyon sa Energy. Di ba? Ngani intindihon naton. Ay, kuwa mat abi kita, hay, headline pa lang, hay solve na, di ba? Huy, manami, may anti-political dynasty law eon mana. Finally, hara eon. Ay, basaha baga ninyo kung ano rong unod. Klarong-klaro, oh. Ay, tao lamang, ay ku December 10 kunda ginpasa, ano? Ay, sigurado kung mabasa ra it mga iba naton nga mga naging proponent man it Anti-Political Dynasty Act sa Congress and sa Senate, pero sa Congress daw majority na sila eh. No, basi kung magpabor sanda sa House Bill 6771 ngara, we know for a fact that almost 80% in Congress ay political dynasty. Prangkahan. Prangkahan. So, is it really a move to eliminate political dynasty in the Philippines? O obrahon na lang nga legal? Aksyon sa Energy. Basa-basahan ninyo, mga kasimanwa, bago kita magpalakpak. Intindihon ta't mayad, basi iba ta gali rong unod. Rong title pa eang sabon ro inyong habasa hay nagpaeakpak kon ro indo eunggan. Uy, Anti-Political Dynasty Act, iyehey! Aksyon sa Energy. Mahaba-haba pa man da, pero I think kung usaping Congress, pabor na pabor. Aksyon sa Energy. O siya, alas 7:13, mga kasimanwa. 7:13 in the morning. Saeamat gid sa inyo kara nga pagtutok. Tomorrow again, same time. Only here sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Naghatod it balita saka it patrol, Kasimanwang Vanessa Paderes, with our navigator, Kasimanwang Jerome Lastimosa. Ako man nga partner tech chief Noriel Pastrana. Kabilugan, overall supervision, amon kara nga pinalanggang CEO, Kasimanwang Apple Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, aksyon agad. Daya si Kasimanwang Joefel Perucho Magpusaw, it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.